Nyob zoo na, hnub no yog ib hnub zoo na uas kuv tau coj peb sawv rov qab tuaj rau hauv lub vaj noov tas dees nyob rau Cees Vam Lub Bus Lis na yom. Tau coj peb sawv daws tuaj saib peb cov tub ntxhais Hmoob uas lawv nyob hauv lub tsev vab no mus kawm ntawv na. Xws li ob xyoos dhau los mas kuv tuaj mas peb cov tub ntxhais no ho tseem coob kawg nkaus na, tsis hais tus me me li rau xya xyoo mus txog tus 14 15 xyoo los sis tus loj loj lawm los yeej muaj thiab yom, tab sis xyoo no ces tsis muaj cov me me heev na yom, lawv kuj loj tag lawm thiab yom. Tau ob xyoos no ces lawv kuj loj tag li thiab na. Ib txhia los lawv kuj tawm mus kawm rau qeb siab lawm na yom, ces nws kuj tsis tau tuaj no thiab. Cov tub ntxhais nyob hauv no mas tam sim no tuaj nyob rau pab mas li 30, yuav los 30 los 30 tej ntawd na, tsis dhau ntawd. Ob xyoos dhau los kuv tuaj mas coob tshaj no thiab na. Qhov ntawm uas nej pom no yom, ntawm tus coj vaj los sis tus phooj ywg no na, nws muab rau peb cov me nyuam tub ntxhais Hmoob no ces nws yog lawv txoj kev cai los sis txoj kev puag thaum ub lawv ua los na yom, los sis lawv muab txoj hlua los sis txoj xov no nws khuab rau yus ces ua rau pov hwm yus na yom. Lub sij hawm uas yus tshau yus ua dab tsi na yom, kom txhob raug tes raug taw, txhob raug mob raug nkeeg rau yus na yom, kom nws pov hwm kom yus dhau kev phom sij txhua yam na. Qhov no yog txoj kev puag thaum ub lawv cov niam thaib lawv ua los yom. Yus yog lawv ib tug tub kawm ces lawv yuav ua li no rau yus na. Ib leeg mas nws muaj ib txoj xwb no, raws li kuv paub no. Yog leej twg paub los ho pab qhia thiab, tab sis kuv paub tsis ntau thiab kuv ho piav me no rau peb mloog na yom. Peb pliag ntshis no na, nej yuav pom tau tias peb cov tub ntxhais no lawv yuav show rau peb saib tias lawv ua tau zoo, ua tau haib npaum li cas na. Tam sim no mas lawv tseem txais koob hmoov ntawm tus coj vaj no, tam sim no tib pliag ntshis no ces thaum lawv txais koob hmoov no tag ces lawv yuav los show tua ntaj show rau peb saib tias lawv tua zoo li cas na. Thaum kuv tuaj ib zaug no mas kuv pom peb cov me nyuam tub me nyuam Hmoob no mas nws me me tua ntaj mas haib tsis haib li, hnub nyoog nyob rau li xya yim xyoo xwb. Tab sis tam sim no lawv loj tag no yom, cov no nyob rau 10 xyoo ntau lawm ces lawv yeej yuav tua tau zoo tshaj qhov qub lawm thiab na. Mas tib pliag ntshis no mas peb yuav pom tau lawv sib ntaus sib tua rau peb saib na. Qhov ntawm nej pom no na yom, nws yog ka npoos fais los sis yog peb Hmoob ntawd tej thaum yog hais tias pas hluav taws na yom. Tib pliag ntshis ces yuav muab hluav taws los zes tau ces yuav kiv kom tag nrho no na, mas tsis paub xyov puas yuav txhua thiab tab sis mas kuj npaj ntxim txhua lawm thiab na. Peb cov tub ntxhais Hmoob lawv kuj npaj tau lawm thiab. Tib pliag ntshis ces yuav ntawm lub tshav no ces yuav kiv ib leeg tug ces kom puv nkaus li na. Mas tib pliag ntshis mas nej yuav pom na.